Entre Ríos te saludo, gaucha provincia argentina. Con melodías correntinas así me pude inspirar para nombrar a este suelo que a orillas del Gualeguay le canta a los cuatro vientos. Dios bendiga a Federal. Bueno, Amandallé en Federal 2019, un grupo que no deja de sorprendernos, que no deja de amalgamar todo un mundo de la música chamamecera. Su nombre, y bueno, esto es para Maipú en la provincia de Buenos Aires. Bueno, muchísimas gracias por haber venido hasta acá desde tan lejos. A tu querida radio audiencia, un enorme abrazo, un abrazo litoral para ellos, el universo litoral que hoy en este lugar sacrosanto, en este gran templo, como dijo hoy el presentador, se nutre de gente de corazón tan armonioso como ustedes. Y por supuesto nosotros venimos humildemente de nuestro norte querido, venimos trayendo algunas canciones que, como habrás tú notado, han hallado cuna segura en el corazón de los hermanos de Federal y en el corazón de los hermanos que han venido tan lejos a encontrar esta comunión, ¿no? Sin duda. El universo guaraní ha sembrado no solo en Corrientes o a partir de Corrientes, ha sembrado una poesía, una música, una cultura que se ha diseminado por muchísimos lugares, no solo de Sudamérica, del mundo, diría. ¿Cómo viven este chamamé, este universo chamamé que une a Brasil, a Paraguay, a Uruguay, a varias provincias argentinas en un contexto de musicalidad, pero también de profundo sentido humano, ¿no? Este continente americano siempre fue generoso y pleno, y por sobre todas las cosas nosotros hemos notado que al crecimiento de la música latinoamericana el chamamé ha hecho una suerte de vector revolucionario, no solo en cuanto a su poesía, sino su armonía, y ha ido ganando geografías que son cada día más dispersas. Es lo que hacíamos mención hoy tú y yo cuando nos referíamos a este universo litoral. Y ahora varios países ya podemos decir que son territorio absoluto de conquista de nuestro chamamé. Y eso, por supuesto, nos llena de orgullo porque debemos recordar que es un género muy joven, sí, y que en este momento, alcanzando el punto que ha alcanzado, no solo con la inmensa creatividad, sino con el gran talento de los nuevos cultores que nos deja siempre sorprendidos, porque a Federal siempre venimos a descubrir cosas hermosas y cosas muy nuevas. Realmente nos vamos reconfortados de Federal. Ustedes hoy reunieron sobre el escenario a hombres pioneros como Comarola, que se han cumplido 100 años de su nacimiento, y también a cantoras nuevas, autoras como Teresa Parodi. Hay ahí un universo que se nutre en las raíces, pero que va proyectándose siempre junto con el ser humano, con la profundidad del humano. Es claro que así es. Nosotros no queremos dejar de evocar siempre la figura señera de los pioneros, pero también debemos recordar de que este género se nutre de la sangre nueva, de la canción nueva de los poetas, como Teresa, como Cacho González de Doya, como Marilí Morales Segovia, que son poetas de este tiempo que nos han brindado un color quizás un poco más urbano, porque recordemos que estamos muy lejos de aquel paisano campero que transitaba a caballo cada una de las picadas llevando su canción, ¿no? Hoy estamos hablando de otro tipo de territorio amoroso del chamamé, y ahí es donde aparece la canción nueva del litoral, ¿no? Que es esto también lo que hemos venido a cantar hoy, ¿no? Bueno, maestro, trabajos para este año, han estado en Corrientes, pero bueno, algún trabajo discográfico, giras que estén armando para el 2019. Amandallé está cumpliendo, estamos celebrando los 20 años del grupo, y también en los preparativos, en lo preliminar para el cuarto álbum,
Así que estamos ese es nuestro proyecto para este año. A ver si podemos primero empezar a darle ideas para finalizar el álbum, más que nada darles ideas creativas como para que la gente festeje con nosotros con este álbum los 20 años del grupo. Bueno, lo mejor para 2019 y que haya Mandallé para muchos años más. Muchísimas gracias, un abrazo a tus hermanos de Maipú de parte nuestra. Muchas gracias. La noche que cae semeja al olvido, la sombra detrás. Le vuelca en el viento su azul grillerío, la piel soledad. Septiembre despierta, el tiempo más mío, la voz maternal. La siesta madura, el niño silencio se vuelve trigal. Caballo, yo sé que es la lluvia, memorias de caminos, su voz la luz que viene de la tierra y me lleva de nuevo por los montes al eco de mi gente, borrando esta ausencia de colonia rural. Los ojos se cierran, moliendo distancias, ya nace el cantar. Y en sueños regreso por la calle larga con el simple afán de darle mis versos a una esperanza de hombre y cereal, que aroma este canto, color de nostalgia, colonia rural. Un caballo, yo sé que es la lluvia, memorias de caminos, su voz la luz que viene de la tierra y me lleva de nuevo por los montes al eco de mi gente, borrando esta ausencia de